Мӕздӕджы районы 2020 дыккӕгӕм азмӕ социалон-экономикон райрӕзты программӕйыл бакусдзысты фыццӕгӕм мартъийы онг. Ахӕм хӕслӕвӕрд сӕрмагонд ӕмбырды Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Мӕздӕджы районы муниципалон скондӕн. Программӕйы фӕнысан кӕндзысты районы аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ, сӕрмагонд гӕххӕтт снысан кӕндзысты алы хъӕуы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Ӕрвылмӕй сӕрмагонд ӕмбырды дзурдзысты куысты хатдзӕгтыл. Бынӕттон хицауад хъӕугӕ гӕххӕттытӕ арвыста федералон конкурсы архайынмӕ. Уӕлахиздзауӕн рахай кӕндзысты субсидитӕ хи ирхӕфсӕн ӕмӕ паркты аивгӕнӕн куыстытӕн. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй хъуыддагмӕ ӕппыныдзух сӕ хъус дарой. Хъызлары культурӕйы хӕдзары бындурон цалцӕджы тыххӕй снысан кодтой проектон-сметон гӕххӕттытӕ. Культурӕйы министрады сӕйраг хӕс федералон сӕрмагонд программӕмӕ бахӕссын. Притеречныйы хъӕуы фӕнд кӕнынц скъолайы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай саразын. Йӕ сметӕйы аргъ 10 милуан сомы. Уыдонӕй 5 милуан сомы рахай кӕндзысты республикон инвестицион программӕйы фӕлгӕты. Иннӕ 5 милуаны та радих кӕндзӕн бынӕттон администраци. Черноярская станицӕйы та фӕзындзӕн ног скъола. Арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты фидӕн аз. Битарты Вячеслав бабар кодта, цӕмӕй уӕлдай ӕргом аздахой Мӕздӕджы районы рынчындоны куыстмӕ. Медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй бынӕттон цӕрджытӕ разы не сты. Уыимӕ ма республикӕйы разамонӕг бабар кодта, цӕмӕй ӕвдӕсӕм февральмӕ программӕ «Земский доктор»-ы райрӕзты тыххӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъой.